Аԥсны Ахадареи атәылахьчара аминистри рықәҵарала мшаԥы инаркны ихацыркын сынтәатәи ааԥынтәи арратә ааԥхьара. Уи инақәыршәаны ҳтәыла иахьаҵанакуа арԥарцәа ргәаҭаразы арратә комиссиа аусура иалагеит. Арра иааԥхьоу аҿар зыԥсадгьыл ахьчара зхы ақәызҵаз рбаҟа амҵан ашәҭқәа шьҭарҵеит. Иахьатәи ареспубликантә комиссиа аусура иалагеит. Иахьа аҷкәынцәа арра иҳашьҭуеит. Ирыдысныҳәалар сҭахуп иахьатәи амш, избанзар ипраздникуп иахьа, дара рзыҳәан ус сгәы иаанагоит сара, зынӡак сырхамышҭызар ар шыҟоу. Есымша хәыҷык сахәаԥшны исҳәоит, аха ушьҭа аамҭа ҟалазар акәхап убри аҩыза. Анкьатәи аибашьра анынҵәаз, ауаа ҭаҳкуан ҳара. Арра имцаз, мана повестка знык, ҩынтә, хынтә иҭан даныхынҳәлак, хәыҷык апрокуратура аԥхьа аҳәара ҟаҳҵарц ҳҭахуп, ҳанкьатәи ауголовный кодекс ҳәа изышьҭоу астатиақәа рахь ҳхынҳәырц азыҳәан. Аԥхьара ҟасҵоит, арра шықәсык азы аӡәгьы егьихьӡом, иааины руалԥшьа аҳәынҭқар иарҭааит зегьы, уи аҵарагьы дахьӡоит, зегьы дрыхьӡоит. Аҟәатәи арратә комиссариат аҟны хыԥхьаӡара рацәала аррахь иааԥхьо еизаны амедицинатә гәаҭарақәа ирхысуеит. Араҟа ишьақәдырӷәӷәоит аԥсадгьыл ахьчара агәаҳәара змоу, гәабзиарала иахьынӡазыхиоу. Уи азы ирхысуеит еиуеиԥшым аҳақьымцәа руадақәа. Аҵыхәтәан азеиԥш рбагақәа ааидкыланы, атерапевт алкаақәа ҟаиҵоит. Згәабзиара иалнамыршо ареспубликатә хәышәтәырҭахь дрышьҭуеит, ичымазара аҭҵааразы. Еиҳарак акомиссиа азҵаарақәа рызцәырнагоит арԥарцәа рабаҩрҵәыратә ҭагылазаашьа. Зус алҵшәа иаҳа иаабзиан иаазырԥшхьоу убырҭ рҩызцәа аҳақьымцәа алхны иҟоуп, избанзар арҭ ҳҿар роуп. Ауаҩы ибла иахьынӡабо, шаҟа ибзиан ибома, иахьынӡаибо, убри зегьы иршәоит, ирзоит. Нас ахәда ачымазара, иԥынҵа ачымазара, иҳауа, иԥсыԥгара, абри иабанӡа изхо, анервтә чымазара ҳәа иҟоуп, аспециалист аневропатолог ҳәа иҟоу, ихы-иҵыхәа зегьы-зегьы дихәаԥшуеит, уи аамышьҭахь аԥсихиатр дыҟоуп, уи адунеи иԥсабара башьа, еилкаашьа, дшазнеиуа. Уи аамышьҭахь аспециалист дыҟоуп ауаҩы ицәа чымазарак адзар еилзырго. Уи аамышьҭахь дыҟоуп ахирург, ауаҩы ибаҩ уҳәома, иҟәартәра уҳәома, абаҩаԥҵәара ихигахьоума, аурологиагь уахь иаҵанакны, атравматологиагь уахь иаҵанакны, анейрохирургиагь уахь иаҵанакны, абарҭ зегьы, игәы бзиоуп ҳәа дыԥхьаӡазар, арра дҳашьҭуеит. Хәыҷык игәабзиара ҩашәыраны ус иаҳбозар, усҟан иҵегь аҭҵаара аҭахызар, ахәышәтәырҭа ареспубликатә ҳәа иҟоу ахьы уахь дҳашьҭуеит. Абри аҿар иааиуа иаҳа рыбаҩрҵәыра, иаҳа рымч ҭаны, иаҳа иӷәӷәаӡа иҟаҵаца иҳамазарц ҳҭахуп, ҳәарада. Аха ари ҩышықәса, хышықәса иаҳхаҳгоз ачымазарақәа, адунеи зегьы, уи Аԥсны мацара акәымкәа, абри аковид иахҟьаны, нас еиҭах исҳәоит, абри аспорт ҳәарада иҟоуп Аԥсны, аха аспорт арҿиарақәа ақыҭақәа рахь, зехьынџьара араионқәа рахь, Аԥсны ахы-аҵыхәа зехьынџьара ишахәҭоу зегьы иахьӡаӡом азыҳәаны, еиҭах убри абаҩрҵәыра ҳәа исҳәоз изгу ыҟоуп. Аҳақьымцәа рахь ахаан имнеиц, ицәыргамкәа ачымазарақәа урҭ рҩызцәа анцәыраҳго ыҟоуп. Убри зегьы-зегьы ишахәҭоу имҩаԥганы, ргәабзиара ҳацклаԥшны, убыс рымҩа, арра ахьӡ-аԥша ахьыргаша амҩа иқәҳҵоит. Аҿар ирзыԥшу арра амаҵзура ахысразы рҽазырхианы иҟоуп, дасу еиликаауеит иду аҭакԥхықәра. Иахьа даараӡа угәы еигәырӷьартә иоуп аҷкәынцәа уахьрыхәаԥшуа, ргәы ацԥыҳәан иааит, ирҭахуп арра ацара. Еилыркаауа ирҭаху рацәоуп. Иахьа армаҭәа ишәҵаны, иахәҭоу ирбаны, ирҵаны ианиурбалак, даараӡа иаргьы игәы иахәон. Иаатәаны ихәыцыр, рҭаацәа ирыхҭыргаз, рабацәа, рабдуцәа, иахьагьы аамҭа бзиаӡам, иахьагьы иҟоу жәбоит иааҳакәыршаны. Дасу еиликаароуп аԥсҭазаара аҟны иахьа армаҭәа шышәҵатәу, иухәҭоу шаҟауҵар акәу уԥсадгьыл азыҳәан, шықәсыки бжаки шоуҭар акәу уԥсадгьыл азыҳәан. Повестка мне вообще приходит уже третий раз, я просто брал две отсрочки. А так, ну, мне операцию надо было делать, и после операции ещё одну брал. Вот восстановился, пришёл на службу, желание служить имею. Знаю, что будет, физнагрузки хорошие будут. такого больше ничего не ожидаю. Как автоматы собирать, военное дело изучать будем. Ну, каждому мужчине надо пройти, да, потому что как бы дух воспитывает, в себе надо. Это всё-таки вдали от дома. Амедицинатә гәаҭарақәа мҩаԥыргалоит ҩымз ирҭагӡаны, мчыбжьык ахь ҩынтә, ҩашалеи хәашалеи. Арратә медицинатә комиссиа иахысуа аҽазыҟаҵаратә центр ахь идәықәлоит. Анаҩс урҭ ахысреи шьаҿеиқәшәала аныҟәареи реиԥш иҟоу азеиԥш арратә дыррақәа рыҭаны архәҭақәа рахь еихыршоит. Асҭанда Оҭарԥҳа, Ҭорник Амҷба, Абаза ТВ.